teqbaylit-iw, anda llant wayla qeḍran. Anda tella teqbaylit-iw d yiwet gar tuɣac ḥlawen nezzeh n Ɛebbas At Rzin i d-icna ass n lǧemɛa 2 ɣuct deg yiḍ deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, ilmend n wahil uɛeẓẓar s ccna deg waggur n Remḍan i d-thegga tnemhalt n yidles n lwilaya n Tizi Wezzu. D timlilit yesferḥen am ilemẓiyen am kra n yemɣaren i d-yerzan xas akken ur qwan ara. Yebda Ɛebbas At Rzin ccna-ines s taɣect A lemri i s-id-yenna yebɣa ad yerr yes tajmilt i Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi, i tt-icnan d amezwaru. Ccna n Ɛebbas At Rzin icabi s waṭas win n Crif Xeddam. D ccna ḥlawen i imalen ar ucerqi d uṭerki i lmusiqa-ines. Ayen icebḥen di ccna n Ɛebbas At Rzin diɣen, d tiyita-ines deg umundul. Ma yella kra qqaren ttrulin d ṭṭbel neɣ i dderbuka, netta yettruli deg umundul, ay ma yessewhem-ik. Imi ifuk ccna-ines, rzan-d ɣur-s kra n ilemẓiyen akken ad s-rren tajmilt, d tagnit ideg ula d nekkni nesteqsa-t ɣef leqdic-is. Taqbaylit dagini di Tizi Wezzu. Amek ara k-d-iniɣ, taqbaylit ufiɣ-tt-id am teqbayliyin akk i tmurt n Leqbayel. Ça va, yeɛjeb-ak lḥal imi d-terziḍ dagini? Aṭas, aṭas, nekk yeɛjeb-iyi lḥal, wissen wid i d-yusan ad walin ma neɛjeb-asen neɣ ala, en tout cas, nekkni yeɛjeb-aɣ lḥal. Yella kra umaynut i d, Wallah, yella, yella. Wallah. Yella, aql-i xeddmeɣ. Yeffeɣ-d neɣ mazal? Mazal, mazal, ur yekfi wara. Aql-aɣ nessewway cwiṭ cwiṭ. Acḥal i lweqt ara d-yeffeɣ akka? I lweqt ara d-yeffeɣ akkagi? Wallah, ma zemreɣ ad k-d-iniɣ akk annect-agi, ur ɛlimeɣ ara. Asmi ara yekfu, nekkni nxeddem cwiṭ cwiṭ kan, asmi ara d-yewjed. Est-ce que yeqreb ad d-yeffeɣ neɣ? Mazal cwiṭ. Mazal cwiṭ. Mazal cwiṭ. Aɛeẓẓer akken s ccna n wass n lǧemɛa, yekka-d deg-s diɣen Zedek Racid i d-yewwin kra n tuɣac-ines d kra n tid n Meɛtub Lwennas, Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.